Kedamtang Paipai niphai 12 arni kangsam apor KTSSA tirpi amephu Samson Ingti alanglitum ahemtun isi pen Silonijan ahithi along han kachonam ponji pura bangso apor ahut Ingti sangho abang toilet kedoji pu ahut inut akechepi abang kijuno dak mate ang ang kilitpik alamthe kipudet ajok social media chethang ponplup anlo. Sonsi Paipai chiklo niphai 13 arni hamphang asong atum chingrumsi adim aklong an pale dam pen aron ateng pen chingki chethan ponsi edon ahem amia aphan adim aklong pen plungphitlo. Lasonsi Karbi akhei aphan angtan pen kevang akeche kebe aso atum Karbi akhei aphan nangkelangrop mate hamphang asong aphan areng ahu keso pen chenglok kether kehap pon ake lam kimi kalilo. Lason thakthaksi Silonijan ahithi along edon angtan pen kevang akeche atum Karbi akhei aphan langplotsi kijunopik alamthe kipu pen ajok pen hamphang do-an pen cherap ponsi Silonijan mate Karbi Anglong arlo pen plung ponphitlo. Isi akemang humeme nai abangke angtan pen kevang akeche kebe aso atum koson pensi National Highway ari along ke-ongdung kulat kachobi aron alo avepin pen kulat nanglongretlo ma lake manghumeme chenam. Lasi hamphang asong lapen VDP, SGB, GB atum chenglok cheroktok pen kedo kenangsot pusi hamphang asong atum pen lamthe chepaklang. Bangke pini nelitum ladak bangke la Silonijan ahithi along ladak masi nelitum kevang iklo ho. Te jasemet pe ladak bang katherak meme ning jangje lapen ning kipung meme bangke ladak aron re along nangkedothip akeche atum si ladak ke keche atum dak Muslim atum pen chenglok penang an akhei atum ladak do. Dak Bengali Bihari pen chenglok dak aron re pen inglong aso kalipin atum lapen anpar dak aron re pen nangkedo bor-i, halaso nangkedo bor-i si pini bangke dak nelitum longle phelang chesong rapet Katsalong Amei pu Samson Ingti akehai aphansi alangliphansi pini ladak kether kehap. Alangliphansi pini kaningje kapinrem. Halason an chasose ladak tebok terai atum aphan ke dak Karbi atum an aphan ke dak langplot langrop si theklong. Lasi pini ladak tongsokot pen lapen ning karong me lapen, ya, ining ipung lapen jasemet pen ning chepathe alamthe bangke pini ason son ladak jongsi komane akeche kebe aso atum nahok Karbi Anglong akangpi atok anon konat pirthe ma, konat ahavar ma, konat ahithi ma, konat alongri ma, Karbi aphan konatsi kachenek, Karbi aphan konatsi keber, Karbi aphan kelangrem pu adim ke non ason rat ke lamthe si kachepajoi si rat thurpak kachingrum pini lahailo. Non jasemet pet ke ladak arat Silonijan a Karbi Anglong arat do-an pen lapen atok atok Karbi atum pini chingrum pen pini dak alanglitum non towe alangliphan meme henoro lam kethak, lamthe lam kangtang kaningje lapen alangli dak ke Samson Ingti hai akehai alangli lam kaningje aning kipung chepaklang chirusi ari jarun seset. Ingnek choi seset, aning chepapung seset, kangnek choi dun kiputot halasonsi nang nangmanlo. Lasi non dak tongsokot pen ilitum chingrum paksi, rat cheto, monit cheto, dak party song hamphang ja chephlak mepin na jasemet pet lake Karbi Anglong pu chepathesi, pini alangtum hem pachiphi toilo, dak ahormu non hormu horpar chethap bomlo, alangtum dak pen non cheterek nangpo. Hala helo jasemet pet Karbi atum kachepathe Karbi, Karbi giri pu Karbi chepathe pulo tangte lahelo. Lasi laso abangke Karbi Anglong along abangke pini nang jada party along klem oi, jada song along le klem oi, jada dhorom along le klem oi, nangli tangka le chon oi, nangli chejor le chejor noi, nang me heno jong he pirthe klem na, Karbi kachinghon, Karbi kachepathe lapen Karbi adadagiri abang labang anuttin chechini re halasin, halaso abang dole de chok. আমি স্পষ্টকে আমি ক'ব বিচাৰিছো, ইয়াত যিমানখিনি বসবাস কৰিছে, বেংগলী হওক, মুছলিমে হওক, অসমীয়া খিলঞ্জীয়া বাদ দি পেলাই মুছলিমে হওক, বেংগলী হওক, বিহাৰী হওক, মাৰোৱাৰী যোনে হওক, ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙত বসবাস কৰিছে, যিহেতু ইয়াত আপোনালোকৰ দাদাগিৰি ইয়াত নচলিব, ইয়াত কাৰ্বিসকলৰ দাদাগিৰি চলিব আৰু ইয়াতে কাৰ্বিসকলৰ নেতৃত্ব চলিব ইয়াত। কাৰ্বিসকলৰ স্থান, কাৰ্বি ভূমি, কাৰ্বি আংলং আৰু খিলঞ্জীয়াসকলৰ স্থান, যিহেতু ইয়াতে কাৰ্বিসকলৰ নেতৃত্বত চলিব লাগিব আৰু কাৰ্বিসকলৰ নেতৃত্বত যদি আপোনালোকে চলিব নোৱাৰে, আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা উঠি যাব পাৰিব আপোনালোকে। Sangti Dipen, Projen Terang, Karbi Anglong Live.